Таң шолпанды тамашалап отырған барша көрерменге жұма күннің бар жақсылығын тілейміз. Қадірлі көрермен, бізбен бірге таңда тұрғандарыңызға алғыс айтамыз. Ал қазір сіздер үшін таңғы жаттығу уақыты. Гүлнұр, қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті көрермен, белсенді болып таңғы жаттығуын жасап, таңымызды жақсылап өткізейік. Ола болса, біздің бүгінгі жаттығуымыз қол жаттығуларына арналады. Бірге жасайық. Бірінші қолымыз сыртқа, айналдырам. Бір, екі, үш, төрт. Ішке. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Қолымызды иығымызға қойып, иығымызды айналдырам. Басымызды оңға бұрамыз. Солға. Бір, екі, үш, төрт. Ішке айналдырам. Оңға, солға, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Қолымызды арт жақтан айналдырамыз. Екінші қол белде. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Тамаша. Қолымызды қайшылаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Қолымызды жинаймыз. Бір, созам. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Тамаша. Қолымызды алдыға созып, аяғымызға кезекпен кезек тигіземіз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Жақсы. Тамаша. Екі жаққа созамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Бір, екі, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Жақсы, бір жақсылап сергіп алдық деген ойдамын. Сөз тізгінін әріптестер өздеріңізге береміз. Көп рахмет қыздар, расында да сергіп алдық. Енді таңғы жаттығудан кейін біз өз жұмысымызды көңілді жалғастыратын боламыз. Рахмет көп-көп. Жалын жақсылап биледің еміз. Жарайсы, жақсы мешекен шығы. Сонда да отырып билей беруге де болады. Бас көңілге жақсы ол. Көрермендер де бізді тамашалап отырып. Билің өз жаттығы емес пе? Жаттығудың ең кереметі ол би. Бізді тамашалап отырған көрермен бір сәт серпіліп, бүгінгі күнге ерекше дайындықпен кірсетті деп ойлаймыз. Ал біз бағдарламамызды жалғастырайық.